Kakatua, burung paling cerdas. Kakatua suku Cacatwida adalah jenis burung hias yang memiliki bulu yang indah dengan lengkingan suara yang cukup nyaring. Spesies ini termasuk salah satu burung dengan kecerdasan yang cukup bagus, sehingga sering digunakan untuk acara-acara hiburan di kebun binatang atau tempat hiburan lainnya. Kata kakatua tertanggal berasal dari abad ke-17 dan merupakan derivasi kata dari nama Indonesia untuk burung ini, kakatua yang berarti wakin atau pegangan. Dari paruhnya yang kuat atau dari panggilan kakatua putih itu sendiri melalui istilah Belanda kaketu. Kata tok mungkin memengaruhi kata kaketu.